croeso nôl i Bywn Eich Plasilyn. Mae'n lot o'r wyddiau newydd mewn lle. Cofiwch wisgo masg fel ydych chi'n dod i mewn. A ni fewn i'r dderbynfa. Cofiwch lanhau eich dwylo fel ydych chi'n dod i mewn. OK, ar ôl chi ddod i fewn i'r dderbynfa, sganiwch eich cerdyn a cerwch i fewn i'ch sesiwn. Wrth ddod i fewn i'r sled ffitrwydd, mae yna system un ffordd mewn lle. Cofiwch lanhau'r peirian ar ôl chi ddefnyddio nhw. Byddwch actif yn ddiogel. Ar ôl chi orffen eich sesiwn yn y sled ffitrwydd, dilynwch y seitha allan i'r brif fynedfa. Mae bob dosbarth ffitrwydd yma yn y neuadd. Ar ôl chi orffen eich sesiwn, ewch allan ffordd yma. Diolch i chi gyd am wylio. Da ni'n edrych ymlaen i'ch gweld yma.